Inilah suasana pujasera dan mainan anak di kawasan Lingkar Timur, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, yang hancur berantakan akibat disapu angin kencang yang disertai hujan deras. Tak hanya merusak puluhan setan makanan dan mainan anak, angin kencang yang melanda kawasan kota Sidoarjo selama 15 menit ini juga menumbangkan sejumlah baliho dan pohon di tepi jalan. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, karena pengunjung dan pedagang lari menyelamatkan diri saat angin kencang datang bersama hujan yang cukup deras. Ya hujan deras, angin kurang lebih 15 menit hujannya, 10 menit 15 menit mungkin. Nah ini kondisinya dari sini tani hancur semua. Ya lanjut. Akibat terjangan angin kencang yang berdampak pada kerusakan puluhan setan makanan dan mainan, membuat pusat pujasera dan arena mainan ini ditutup sementara. Pedagang belum bisa memastikan berapa kerugian akibat dampak cuaca ekstrim tersebut. Dari Sidoarjo, Tim Liputan Garda TV. Garda Revolusi Multi